Halo semuanya, gue Okto, balik lagi di channel Tech Manis, Teknologi Masa Kini. Di video kali ini gue pengen share pengalaman gue pakai keyboard pre-build. Yang gue pribadi sih agak bingung juga ini masuknya pre-build atau custom keyboard. Tapi anyway, ini keyboard yang punya desain cakep banget, gue suka. Dia model itu stack akrilik yang bikin setiap ada orang kesini, temen gue nanya kayak, keyboardnya apaan tuh? MYNK65. Oh, jadi kita akan bahas si keyboard ini. Langsung aja masuk ke videonya. Oke, jadi ini dia MYNK65 dari brand namanya itu My Neighbor Keyboard. Kalau misalnya kalian ikutin perkembangan keyboard di Indonesia, harusnya kalian udah tahu ya brand si My Neighbor Keyboard itu karena cukup terkenal juga. Nah, yang lagi gue pegang ini adalah limited editionnya, ada beberapa varian juga. Salah satunya yang gue punya ini adalah Clear Frosted. Ini gue suka sama dia punya warnanya karena ya minimalis aja, cuman ada satu warna putih clear gitu, dan ya ada aksen-aksen hitamnya di fitnya dia, jadi kelihatan ini keyboard yang elegan aja gitu untuk kita mix and match sama beberapa keycaps juga. Jadi so far si My Neighbor Keyboard ini punya dua lini untuk MYNK65-nya mereka, ada yang special edition atau limited edition yang gue pakai ini, dan ada yang basic edition. Basically keduanya itu sama aja untuk speknya, yang ngebedain itu adalah dia punya case. Case-nya itu ada warna yang beda, kalau yang limited ya beda-beda, yang basic itu cuma ada satu warna aja. Dan yang ngebedain juga ada kelengkapannya sih, di limited edition itu kita udah include sama plate yang kita bisa engrave ini ya. Bisa kita namain sama nama kita sendiri, bebas, jadi lebih personal aja gitu keyboardnya. Dan basic edition sebetulnya kita bisa namain juga ya, jadi kita bisa beli secara terpisah, kalau nggak salah itu 50 ribuan harganya, dan bisa kita custom namanya sesuai yang kita mau juga. Dan kalau misalnya kita beli yang limited edition ini, kita juga bisa pilih di paket pembeliannya mau include sama case yang basic edition juga atau enggak. Nah, kebetulan gue juga dapet case yang basic edition itu yang warna hitam untuk yang top case-nya ini, dan ada yang di bawahnya hitam juga. Untuk yang limited edition ini mereka jual khusus barebone, jadi nggak ada yang langsung dapat switch dan dapat keycaps, kita harus beli terpisah lagi. Menurut gue itu oke juga, karena ya gue prefer yang barebone aja, biar gue bisa tentuin switchnya apa dan keycapsnya apa, biar itu juga lebih hemat, karena switch dan keycaps yang ada di paket pembelian belum tentu kita suka gitu ya. Nah, kebetulan di sini gue pakai keycaps dari My Neighbor Keyboard juga. Ini yang varian WOB, White on Black. Ada beberapa warna juga yang bisa kalian sesuaiin sama warna case yang nanti kalian pilih juga. Untuk bahan si keycapsnya sendiri menurut gue cukup oke, surface-nya mantep, dan konsistensi printingnya secara posisi ini sih oke. Tapi untuk detailnya gue notice tebel tipisnya itu masih ada miss ya di enter, di backspace. Ini kita bisa lihat kayak kurang konsisten aja gitu. Tapi ini keycaps yang menurut gue oke sih, dengan harga cuma 400 ribuan udah dapat full set juga 167 piece, itu mantap. Oh ya, untuk profile ini cari profile dan bahannya itu adalah PBT. Ini diinjek jadi ya double shot, ini mantap. Untuk switchnya sendiri di sini gue pakai Ajas Blue Sky, dia tipikal tactile. Kalian bisa beli juga si switch ini di My Neighbor Keyboard Store. Switch ini 3 pin, bahan housingnya itu polikarbonat dan stemnya itu pakai POM. Ini udah pre-loop juga. Dia punya actuation force itu ada di 50 gram, dan untuk bottoming out force-nya ada di 65 gram. Harganya juga murah, ini ada di 2.900. Cukup enak switchnya, gue suka. Dan saat kita coba ngomongin keyboard ini lebih detail, ini keyboard yang pakai model itu stack akrilik, dan gue suka di sini dia itu pakai baut yang terekspos gitu. Ini baut yang bintang 6 gitu atau Torx ya namanya. Jadi pastiin kalian punya mata obengnya kalau misalnya kalian itu mau buka keyboard ini. Basically ini keyboard punya 4 stack akrilik, tapi ada tambahan bawahnya yaitu tempat baterai. Jadi ya ini keyboard yang ada baterainya, which is dia itu bisa ada koneksi wireless. Dia wirelessnya itu bisa Bluetooth dan 2,4 GHz dongle itu bisa juga. Layoutnya 65% layout favorit gua sampai saat ini, jadi tentu gua nggak ada masalah sama layoutnya dia. Dalamnya dia pakai polycarbonate plate dan tipe mountingnya adalah gasket mount. Dia pakai poron gasket yang menurut gue ini cukup enak secara feel ketiknya, nanti coba kita lihat juga. Dan dia ada platform juga pakai poron juga. PCB-nya udah south facing kayak universal hot swap 5 pin, tapi sayangnya belum ada daughterboard. Dia Type-C-nya itu masih di tengah, bikin key di 6789. Ini emang agak stiff. Paling bawahnya ada case foam yang gue pribadi sih nggak pakai, karena menurut gue untuk akrilik itu nggak hollow kayak plastik atau aluminium, jadi ya nggak usah dipakai. Jadi mending copot aja biar ada ruang flexing lebih untuk keyboardnya.
Yap, overall gue suka sama keyboard ini. Ini juga jadi keyboard daily driver gue untuk saat ini ya. Keyboard yang punya spek udah lengkap banget, udah universal hot swap, south facing juga, dan dia udah gasket mount, dan udah wireless juga, udah lengkap koneksinya. Jadi ya ini keyboard yang udah emang bagus lah secara speknya. Cuma minusnya aja keyboard ini sayangnya belum ada support sama VIA atau QMK. Jadi ya itu masih minus aja sih, masih pakai software bawaannya si My Neighbor Keyboard, dan menurut gue juga softwarenya itu agak kurang karena untuk customisasinya juga dia masih terbatas banget sih. Tapi ini keyboard yang sangat bisa gue rekomendasiin kalau misalnya kalian suka desain yang cukup kelihatan custom gitu ya, kayak ya akrilik ini tuh menurut gue ada punya nilai tersendiri gitu dibanding keyboard yang langsung kecetak aluminium atau plastik ya. Jadi ya tentu dia punya nilai lebih di dia punya desain sih menurut gua. Sayangnya untuk si akriliknya sendiri dia itu modelnya masih yang rata gitu, belum ada stek ke belakangnya. Jadi dia harus pakai fit lagi, pakai kaki lagi. Ini kakinya bahannya aluminium. Jadi ini bikin kayak emang untuk sebagian orang bisa jadi kelihatan aneh dari samping, ada rongga di bawahnya gitu dan kakinya tinggi di belakangnya. Jadi ya mungkin itu akan agak mengganggu untuk sebagian orang sih, tapi untuk gue pribadi gue masih accept sama desain ini. Ya jadi menurut gue selling point yang paling utama dari keyboard ini ada di desainnya sih. Jujur gue suka sama desainnya banget. Ditambah speknya juga ini udah mantep. Kalau speknya ini doang tanpa ada desain kayak gini, menurut gue ya ini jadi keyboard yang biasa aja. Makanya di sini gue juga tambahin ada artisan keycaps dari Unknown Keycaps, warnanya hijau. Ini kebetulan sama juga sama deskmat yang ada dari si My Neighbor Keyboard. Gue pakai juga deskmatnya warna hijau, jadi lucu juga gitu. Dan deskmatnya juga cenderung murah sih, 200 ribuan si deskmatnya dia, dan punya kualitas yang bagus juga gitu. Untuk harga si keyboard MYNK65 ini ada di 1.199.000 untuk yang limited editionnya ya. Dan itu bukan paket yang include sama basic edition juga. Untuk si keyboard ini yang gue build ini total ada di berapa ya? Ya segini deh pokoknya nih, ya segitu. Itu udah sama switchnya, udah sama keycapsnya juga. Ya cukup worth it sih menurut gue untuk kita bisa dapetin desain yang ya ini custom banget gitu. Kalau misalnya emang kita pengen punya desain yang beda dari yang lain, karena misalnya kita punya, atau gue punya uang dan gue pengen bikin custom akrilik sendiri, ya belum tentu gue dapetin hasil yang kayak gini gitu, custom akrilik ya. Ini lihat kita juga dapetin akrilik yang udah di chamfer gini, jadi ini kelihatan bagus, ini halus, samping-sampingnya rapih banget. Oke, gue suka sama si akrilik si MYNK65 ini. Yap, mantep. Tentu ini jadi keyboard yang pastinya jadi daily driver gue untuk saat ini. Ya gue udah pakai kurang lebih 2 bulan, sebulan lah keyboard ini. Dan gue lagi pesan keycaps juga, nanti kita lihat di Instagram aja ya gitu. Jadi ya thank you udah nonton. Kalau suka boleh like, share, dan subscribe. Gue Okto, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.